Okay, sesenta number 10 part A. Uthi mawuniketwe AB kuthi ngi-P. So i-vector yethu AB ngi-P bese BC ngi-2Q. Bese kuthi D usemkhathini kwa BC sekutshengiswe kule diagram. Beka lama vectors in terms of P noma Q. So sina vector AB as P, BC as 2Q. Bese sesina D la mkhathini kwa BC. Part A kusuka ku A uye ku C. So vector AC kutoba ngu kutoba equal to vector AB plus BC. So mawukubuka AB ngi-P plus BC ngu-2Q. So answer yethu lethu lana ngu-P plus 2Q. Bese sina part CD part 2 kusuka ku C uye ku D. So kusuka la ute la tofana nokuthi suka ku kusho kufana nokuthi ngu minus DC. So siyati ukuthi kusuka ku B uye ku D ngu Q, noma kusuka ku D uye ku C ngilomnye Q. So ekugcineni kusuka ku B kuya ku C kutoba ngu Q plus Q. So ngiko kusinika 2Q. So kulana sidoba na minus DC. So kutoba ngu minus Q. So answer yethu ilana ngu minus Q. Sesita ku part 3. Uthi kusuka ku D uye ku A. So i vector DA. So kusuka ku D uye ku A. Suka la sita la. So kutofuta siqale sisuke ku D siye ku B, and then sisuke ku B siye ku A. So lana sitobhala D. So suka ku D siya ku B, bese suka ku B siya ku A. Kusuka ku D kuya ku B ngu opposite of Q, so kutoba ngu minus Q. So kusuka ku B kuya ku A kutoba ngu opposite ya P, so kutoba ngu minus P. So sitoba na minus Q minus P. So lana sitobhala minus Q minus P. Bese sitoba na part B. Part B uthi give mawuniketwe KL, le vector KL ngu minus 7 3, bese LM ngu 1 1 2. Thola KM. So KM siyabona ukuthi tosuka K siya ku L, bese sesisuka ku L siya ku M. So lana kutosinika minus 7 3 plus 1 2. So siya add letinombolo leti landzelang negative 7 plus 1 negative 6. 3 plus 2 sithola ukuthi ngu-5. So i-answer yethu lana ukuthi ngu minus 6 5. Bese sina part 2, le length or lobudze ba KL. So mangabe singakudraw la, sitobona ukuthi la sina K, sina point K and then minus 7, so siyemuva kay 7, 1 2 3 4 5 6 7, so siyemuva kay 7 steps. Bese sesina plus 3, sesiyenyuka kay 3, 1 2 3, sesiku L. So naleli line lethu KL. So lana kuba i-triangle lena 90 degrees lelikhona. So sina 7 steps ngala, bese lana sina 3 steps. So simthola njani ke KL? Mase sibuka lokhu, singasebenzisa Pythagoras rule. So Pythagoras theory. So lana yi right angle. 7 siyayati le length ukuthi ngi 7, siyamati ukuthi ngi 3. So KL squared simthola ngokuthi 7 squared plus 3 squared. Okay, lapho kusuka ku Pythagoras theorem. Mangabe une right angle triangle, so siyayati le length A, le lenye B, le lenye C. Le hypotenuse, which is le length lenze, the square of the hypotenuse is equal to la mas add la ma squares ala manye ma side lamabili, so a squared plus b squared. So ngiko ke sinalo le expression le. So therefore KL so thola square root, so sasa square root of 7 squared plus lo 3 square, bese sikufaka calculator ke lokho. Sina square root of open bracket 7 squared plus 3 squared close bracket, sithole answer yethu ukuthi ngu 7.62 units. So siyayibhala i-answer yethu lapha 7.62 units. So masibuke ama vectors, futhi kasati ukuthi anebukhulu ne direction ukuthi babhekaphi. So ema notations kuyahlukahlukana. So la kethi kaNgwane ichintshile i notation yalama small letter, masinala one letter as a vector. So lo dash simfaka la ngephasi, asimfaka la ngedu. So mangilungisa lokho minus q minus p, asengisuse la ngetulu ngufake la ngephasi, kutoba minus q lo dash ngephasi minus p dash la ngaphasi. Bese ngalana sina minus q, ndo susa lo dash la nhloko ngimfake la ngephasi. So ngifaka lo dash la ngephansi. And then part A na p plus 2q. So ngakulungisa lokho, ngingasusa labo dash la ngatulu, sifake le dash la ngephasi plus p plus 2q. So i-answer i-vector yethu le.